Hola, hola amigos, les habla Juan Pablo de Atuk Biker y adivinen dónde estoy. Exactamente, sí, me encuentro en el bosque de Piedras de Pillones, que está ubicada a unos 150 kilómetros del noroeste de la ciudad de Arequipa. Nos encontramos en el bosque de Piedras. En el bosque de Piedras se aprecian formaciones rocosas muy surrealistas. Estas se originaron hace miles de años y es producto de las erupciones volcánicas y la erosión del viento. Destacan figuras muy extrañas, parecieran aves o hombres, formaciones que dan mucho que pensar. Y luego de haber conocido este hermoso y misterioso lugar, nos hemos dirigido a conocer las famosas Cataratas de Pillones. La Catarata de Pillones se encuentra a 154 kilómetros al noroeste de la ciudad de Arequipa. Es la misma ruta que nos lleva hacia Imata. El costo de ingreso es de 5 soles por persona y de allí nos esperó un tramo de 5 minutos en motocicleta.
Y así es como llegamos al estacionamiento de la Catarata de Pillones. Nos tomó 6 minutos en llegar. Ay, ¿por qué tocó descender? ¡Ah! Desde la zona de parqueo, el acceso requiere descender por un sendero de rocas y arena. Una caminata que dura entre 15 a 20 minutos. Eso sí, más bien te recomiendo que lleves calzados específicamente para trekking. A mí se me había dificultado. ¿Qué hay? Esta hermosa caída tiene aproximadamente 20 metros de altura y esta está ubicada en el distrito de San Antonio de Chuca, provincia de Caylloma, a una altitud de 4.600 metros sobre el nivel del mar en la región Arequipa.
Y así es, amigos, después de haber tenido esta hermosa experiencia y haber disfrutado un delicioso almuerzo frente a las cataratas, Atuk Biker se despide y te invito a que te suscribas a mi canal y me sigas en redes sociales. Nos vemos hasta una próxima aventura.